Tuni kikup dingin ka tel thulu sia Christ mihing in piang. Christ sia mihing in a hong piang cih tawh kisai hi tua. Masa in a Pasian kammal simna hi sa tawng. Pasian zahtakna tawh i vehpi dawh in to tu ziam. John a lian 1 no 14. I muh leh John a lian 1 no 14na i sim masa tu hi. John a lian 1 no 14na ah, kammal sia mihing hong suak a, thuthiamna le thumanna tawh kidim a, ei sungah hong teng hi. Ama vangliatna i mu hi. Pa i tapa khat ahihna tawh a sang vangliatna i mu hi. I sim Pasian kammal kawmte tawh in a Tha Siangtho telthiamna thupha om ta hen. Piakna khat nei tawh. Topa tuni nangmah Pasian na hihna panin Topa ko tawh kibangin Topa nong suan a, mihing nong suan a, tuni in a lamdang nong ompuinate Topa hong kikum tu hi ung. Topa khat sim in Topa nong ompuina thuphate tawh nong kidimsak ding ka Topa Jesu min tawh kong kihel hi Pa Pasian aw. Amen. Vehpi to kit dang maw. Tua leh Christ became human ci in a, Khazih Christ sia mihing in hong piang hi. Tua sia sungah in ta tawmcik khat Christ tawh kisai, Messiah tawh kisai tawm i son zo hi. Sia sungah Topa Jesu, Jesu Khazih ci in a kihe maw. Jesus Christ, Jesu Khristo i ci sisia Nazareth a hong suak Jesu Khrist hi. Ci sia masa in a son tawng. Jesu zong tam mah ta tung maw. Nidang Philippines sang ka kah lai Jesu sia tam peuhmah a min maw. Jesu min nei tam peuhmah hi ve. Tua sia bangmah Lai Siangtho hun lai, Topa Jesu hun lai in a Jesu beh i ngawl a Jesu min nei tam peuhmah hi ci ve. Ahi hang Nazareth a suak Jesu Khazih sia, tua Jesu theampo le kibang ngawl hi. Tua sia sia Pasian Tapa ahihna maw, tuni in a a thak in a kikup tu hi va. Sia sungah amah hong suak sia sia nung nipi zong, Pastor Lian Khai in a son zo a, sia sungah BC 7 le 2 kikal in a hong suak in hong na hong sep sung sia sia AD 30 le 33 kikal hi a, 33 in a ci hi ci sia, amah i tetdaw sian maw, amah i life tawm, lifespan tawm cih kison nuam hi. Sia sungah bang son nuam hiam cih leh in ta a masa son nuam mah in a, Jews te le Hebrew te in a, Jews zong kici, Hebrew zong kici, Judah mite zong kici, tua teng sia minam khat Israel hi sia maw. Tua Israel minamte in a amate i upna bang hiam cih leh Messiah ci sia sia lamen hi ve. Bangbang tu in a lamen hiam cih leh a hun khetu, suahtakna a petu ci in a amate upna tu bang ci leng, eimah biakna khat papo ah upna khat uh kinei hi ve. Lametna khat, updan, sandan khat om in a, tu bang dan in a up khat hi. Hebrew Lai Siangtho sung et ciangin a Messiah ci sia sia tamvei tak kison hi ci sia kimu thei hi. Tua sia sungah a sonpi sia sia kumpi le thiampi a tu. Amate lamet sia kumpi a tu le thiampi a tu. Thiampi sia sia mihingte i mawhna, a khialna theampo a sut thei tu. A maisak thei tu, a thiamsak thei tu, Pasian tawh a thiamsak thei tu sia midang om maw. Thiampite bek mah thiamsak thei. Tua sia bangmah a ngambup a lampui tu, a ngambup a makai tu sia sia a dang na lampui thei maw. Kumpi bek mah na lampui thei. Kumpi sia sia a thathong ngah thei maw, election tawh ngah thei maw. Zia ngam khawng bang election tawh kumpi a kitel hi maw le ve. Pasian na anoint, behtih, Pasian na thupha a piakte bek mah kumpi ngah thei. Tua Satan a uh theampo na ngah thei maw. Pasian teelsa lian bek mah ngah thei. Pasian na a behtih a thupha pia le tua sia bek mah ngah thei. Tua sia mah na bang kinai hiam cih leh Christ i ci sia Messiah hi ve a, A khiatna sia Messiah i ci sia sia ci, Pathian in a beitei sia bek mah, Pathian in a thupha a piak sia bek mah, sathau a nil sia bek mah, sathau a buah sia bek mah, tua sia bek mah in a, tua sia title ngah thei ve. Midang ngah thei. Tua sia kawm in a, tua a tu sia Jews minamte, Israel minam ciang tua lam en hi ci. Nambat khatna bang hong dan lam en ziam maw? En tawh hi. Nambat khatna, hih John Lai Thiangtho sung i set, i et tak ciangin a ciamteh sawm khat sia bang hiam cih leh a kipat pa kipan. Bang a kipan hiam cih leh, simlei a kibit phuah ma-in kammal sia na omkhol zo hi. Ama sia Pathian tawh om a, ama mahmah in Pathian ahi hi. Ci sia tawh kipan hi ve. John Lai Thiangtho sungah Topa Jesu suahna sia tampi tak kison in a, a tatuam theology tawh kisai le hong son to ahi hang, hih sungah Lai Thiangtho sungah en ki e leng bang kimu thei hiam cih leh, Pathian sia sia ci ve, mihing bang na hong piang hi ci, mihing na piang hi ci. Tua sia sia Pathian ahihna sia sia bangbang na hong tua munah John Lai Thiangtho sungah na at hiam cih leh sia bangbang hong son, kammal tawh hong pan hi ve. Kammal tawh hong pan. Kammal tawh pan a word ahi bel logos kina hi ve. Kammal tawh kipan. Tua Thuciam Lui, Thuciam Thak khil ni ne leuleu. Thuciam Lui sungah bang kimu thei hiam cih leh, leitung a kibit phuah hi na ci ve. Kampau hi ci ve, Pathian a kammal a pau ciang na theampo piang hi ci. Tua na theampo a piangsak sia kammal hi ci ve, logos hi ci. Tua kammal in a na theampo bit phuah hi ci. Tua sia Piancil lian 1 a no 1na en kik ve. Piancil lian 1 a no 1na na, a kipat ciang na Pathian na maw, na theampo sia sia piangsak hi na sia a lian 1 sung hong son suk hi ve. A piansakte bangbang piangsak hiam cih leh, khut tawh vawt dindun a, a piangsak hi maw, kammal a pau ziau tawh, piang o, piang hen o, a ci leh piang valian hi ci ve. Piang valian, tua bang a piangsak valian kammal sia sia Pathian hi ci. Tuni in a, a piangsak valian kammal ahi logos, word ahi sia sia, mihing bang na piang hi ci. Mihing bang piang hi ci. Kammal sia mihing hong suah zihzuh cihna hi ve. Mihing bang a kimu thei hong piang hi ci. Nidang na kuaman mu thei maw? Kammal na leitung bit phuah, kammal na theampo piangsak, a cil pa kipan tua kammal om. Tua kammal sia Pathian om khawm, tua kammal sia Pathian hi ci. Tua kammal sia sia mi bang na hong piang hi ci. Mihing hong piang hi ci. Mihing hong piang hi, tua sia sia a thupi mahmah hi maw. Tam taktak in a, Thiangtho Mari sung pan suak hi ci zong tua tuam. Tua sia sia mihing hong pianna a zah, Pathian in a zahna ahihna sia zo ciang en suk tu hi. Sia Lai Siangtho sungah en leng bang kimu thei hiam, khatna Mary, ngaknu thiangtho pan hong pianna hong son hi ve. Tua sia sia, leitung bup a Khristian theampo na thi lawh liang maw, thi ngam liang a, a uk ngam kha hi. A thiangtho, ngaknu thiangtho pan hong suak hi ci sia, RC te bang na thi vui ngam liang hi, tua sia tua kisai. Khat pong na ci sia sia le. Topa Jesu sia, tua tuam na a ci om le, amate thi ngam hi, hi ngel. Pathian kammal hi bang hi, tua bang na suak hi ci. Tua sia sia, et kik ciang bang kimu thei hiam cih leh, Lai Siangtho sungah en leng, Mate lai a lian 1 no 18 pan 25 sung en leng sia sia, ngaknu thiangtho pan hong suakna thu son hi ve. Ngaknu thiangtho pan hong suakna sia bangbang dan, ei ngaknu thiangtho kici ziau hi ve maw. Hi hang Jews te culture, Jews te ngeina, amate custom ci te, ei mai thongzan kinei hi ve maw. Nidang zong ei khamtung khawng maw sia sia, kitiang tu bang hi leh, ngaknu lo, seh zaw tet khawng maw, kum 10 kim khawng pha a kipan a kikham khol zong hi ve maw. Hi na Jews te ngeina maw, Israel te ngeina sia sia ci ve. Kum bangzah pan in a kikham khol hiam cih leh, kum 12 le, kum 12 le kilang, 12 le lang, kum 12 kim khawng a kidong khol hi ci ve. Hi na ngaknu ci a, ngaknu thiangtho ci te, ngaknu thiangtho thong maw, patang mah lai. Tua sia sia a Jews te culture, amate custom maw, amate ngeina et kik ciang, tua sia tawh engagement pia hi ci ve. Engagement pia maw, dawh zu pia hi ci ve. Ei ngeina bang le dawhzu a piahsa hi ci. Joseph na a zi tu a, amate ngeina ci, kum 12, kum 12 na lang bang ciangin a dawhzu kipia thei hi ci. Tua ciang Mary sia, tua bang a zi tu in a dawhzu a piahsa ahi hi ci. Hi na ngaknu tata hi maw lai, maw, ngaknu tata hi maw. Kum 12 le, kum 2 le, kum lang, tua ciang kim hi tu hi ci ve. Tua sia a tam zaw sia kum 1 sung ci ve. Kum 1 sung sia a nu a pa tawh om khawm hi ci ve. A nu a kidawh zawh ma kum 1 zawh teh teng teng hi ci ve. Tua sia sung a thupiangna hi ngei ngei ve. A kiten tu a ngah kum 1 sung teng maw. Kum 12 le lang ma le 13 le lang dong ciang ngah tu hi ve, Mary na a nu a pa kung pa ngah tu. Tua sia sung teng a thupiangna hi lui lang hi ve. Tua sia dan a en leng sia ngaknu thiangtho ciang, ngaknu thiangtho tawh ngah patang ma lai ve. Patang ma lai maw. Patang ma lai maw. Tua sia laitak a thupiang hi zen hi ve. Tua sia mana virgin a ci, a thiangtho ngaknu a ci sia, a thiangtho thong maw, patang ma lai maw. Tua sia mana a son hi ci sia, amate ngeina tawh et tak ciang a kimu thei. Tua sia sungah bang kison lai hiam cih leh, tua hong ngaina thu maw, hong ngaina thu, Tha Thiangtho na ngaisak hi ci sia sia. Bang bang dan kitel hiam cih leh, tua bang ngeina a patang lai ma khat sia ma ngai ci bang piang thei ngawl lo maw. Piang thei ngawl, pasal le om ngawl, piang thei ngawl le ve, a ngeina le lim zong a hi thei ngawl lai ve maw, hi thei mahmah ngawl lai. A hi thei mahmah ngawl lai sia Pathian zang hi ci. Pathian na tua bangin a ngaknu thiangtho sung pan hong suaksak na sia, tua bang hi ci sia sia, kician ta a kison ahih manin a, tuni in a thak in a i phawk kik tu ka deih hi. Tua sia sungah ngaina ci tawng hi. Cianmai i suhdawng pan son tawng hi. Health suhdawng pan. Cianmai i suhdawng pan a son tu leng, tu bang hi. Cianmai i subject pawlkhat lak hi ciang maw, tua sia tua suhdawng tua tawm na son na, kizom na ka son nop ci bang hiam cih leh, tua sia sungah ngai ci ciang tu bang na, i zite bang hong ngai ciang ci tawng maw, hong ngai ciangin a, amah hong ngai ci sia sia khang vul pai ci suak pai hi ngawl hi maw. Ta tawm, ta tawm khang ta to, a tha, tha, a kal hong khang ta to, khang ta to ciang hong pui cing cia ciang a suak hun ciang suak hi maw. Ka son nopna bang hiam cih leh, Pathian kammal i ci sia. Sia mun a ka son kik nopna sia bang hiam cih leh, Pathian kammal i ci sia sia. Ka bangin a, pari tali maw, mihing sungah bang hi, tui a mun a lak tawh kibang hi ci. Pathian kammal maw, Pathian kammal sia. Tua bangin a, i sungah mun a lak tawh kisam hi ci. Ngupkhiatna i ci sia sia, zahna in a upna piangsak hi ci bangmah. Zahna in a upna piangsak a, tua upna sia koi sung pai, pai hiam cih leh Pathian kammal bang pai hi ci ve. Pathian kammal tung beh pan a i nuntakna kikhial thei ve. Pathian kammal beh man i nuntakna hong khial thei. I nuntakna sia a sungsang pan hong khial thei. Ahihna sia kimu thei. Tua sia mun ah bang son hong hiam cih leh, tua bangmah in a amah Pathian kammal sia Mary sungah khangto hi ci ve. Mary sungah khangto hi ci. Pathian kammal ahi Topa Jesu. Pathian kammal Pathian maw. Pathian sia Mary sungah khang hi ci. Sia tuni in a ka son nop leh bang hiam cih leh, Christmas i ci, Topa Jesu hong suak i ci sia sia, i sungah hong khangto hi ve. I sungsang pa khangto, a sungsang ah mun la to. Mun la to, tua sia khangto hi ve. Christmas celebration hi ciang, vio kei pai sia, tua sia son ngawl. Puai khang kei tua sia son ngawl. A sungsang pan hong khangto sia son hi. Mary sungah khangto hi ci. Mary sungah tua kammal sia khang in a ci. A hun a cin ciang na suak hi ci. A hun a cin ciang suak hi ci. Tua sia na mun ah ka son nop sia bang hiam cih leh, tuni in a na sungah a om tua kammal sia hong khang tak ciang, a hun khat ciang Pathian na lam, bang hi, na nuntakna tungtawn a ama bang le na kilangsak hi. Amen. I nuntakna sia Pathian minthanna tua piangsak hi. Amen. I nuntakna tua sia hong, hih bang hong piangsak sia, Christian khat a hong piangsak sia bang tu hiam cih leh, ama minthan tu bek mah. Khatpo a tu tuisau sia piang ngawl tu hi ngawl a, ei i nuntakna sia mi khat a tua phattuamna a piangsak tu na Pathian hong bitphuh ahihna sia kimu thei. Pathian kammal sia sia Mary sung khangto hi ci leh. Johan i nu tawh kimu ciang bang, bangzah ta in a Johan sia lawp hiam ci le, a sungah nause liangliang hi ci le, lawp lei hi ciang liangliang. Topa Jesu, Mary sungah om Topa Jesu sia ta a kinai ta ciang ci le, lawp lei na liangliang, liangliang hi ci le, a ngil sungah tawn liang hi ci le. A ngil sungah tung ngawp thong hi ciang a, lamdang sa peuhmah maw. Tua sia ka son nopna hi. Tua sia sungah bang son thuak nop lai hiam cih leh, tua Ngaknu Thiangtho pan suak hi ci sia, Ngaknu Thiangtho tungtawn suak hi ci sia, tua kammal hong khamcing a, hong khamcin zawh ciangin a hun a cin ciangin hong suak hi. Hong suak thei in a, mihingte in a mu thei piang hi. Khat veivei sin na upna sia kuaman musak mawk kha. Na sungsang piang thu khat hi ciang na kuamah mah na, nangmah na upna zate mawk kha. Ahi zongin a hun khat ciangin a, hun khat ciangin a, tua upna sia hong suakkhia in a, tua Pathian i a hoihna, Pathian phatna, Pathian i vangliatna sia hong kilah ni ciangin a, Pathian i nang hong ompuina lam, nang sungah a nungta hi lam sia hong kilang hi ci kimu thei. Ciang thu nihna pai toto. Thulian 1, thuno, a no nihna maw. Sia sung in ta ka sonsa Christ Messiah tawh kisai maw. Christ Messiah tawh kisai na. Son leng. Tua Christ Messiah sia in ta i sonsa bangmah in ta Jews te, Israel mite i a lamet sia Messiah hi a, kumpitu, Pathian i a teal mi hi na, tua tungtawn a bang piang tu, Isaiah sung bang son hiam cih leh, ama tungah kilemna om tu hi ci ve. Ama sia ei i thu kikuppuipa hi tu hi ci. Ama sia lamdangpa hi tu hi ci. Kuamah in kibang mawk tu hi ci ve. Ama kilemna kumpi tu hi, ama tungah ukna om tu hi ci. Reign. Ama tungah ukna teng khempeuh om tu hi ci sia kimu thei. Sia sungah bang son hiam cih leh, tua sia ci ve. Pathian kung paina mihing hong suak kammal hi ci ve. Pathian kung pan hong pai hi ci. Tua Pathian kung pan hong pai masa sia kua hi tu hiam? Tuni in a, ei mihingte a tu in a, i mu thei tu mihing bang hong piang masa sia kua hiam cih leh Adam hi ve. Mihing bang a kimu thei tu in a Pathian kung pan hong pai masa sia Adam hi a. Tua sia mah in a first Adam, Topa Jesu second Adam kici. First Adam sia a thi thei Adam hi a. Ahi hang second Adam hi leh a thi thei nawn ngawl Adam hi ci ve. Tua sia Topa Jesu hi ci na kison hi. Tua sia mah in a Pathian kung pan hong pai sia, ei ci theampo sia Pathian kung pan pai hi. Pathian kung pan bek mah pai na tua kung a zong kik hi. Ahi zongin a hi pumpi sia a thi thei, a thi thei pumpi ahih manin a, tua a thi thei nawn ngawl pumpi a pianna tu in a, Topa Jesu nang le kei tu in a hong suak hi ci sia tuni in a, a tha phawk tu hi va. In ta kison zo hi ciang a, tua teng theampo repeat kik nawn lo tong hi, tu in a thupi nihna pai toto. Thupi nihna, bang kimu thei hiam cih leh, hih sungah John Lai Siangtho a lian 1, a no 1na sungah bang kimu thei hiam, kammal sia na om khol zo hi, ama sia Pathian tawh om a ci ve. Ama sia Pathian tawh om a, ama mah in Pathian ahi hi a ci zawh ciang, Emmanuel tawh kisai hong son hi ve. Isaiah Lai Siangtho sungah bang son khol hiam cih leh, Isaiah sungah Emmanuel kici tu hi. Hong suak tu sia, Emmanuel kici tu hi. Mate Lai Siangtho sia na hong suak sia, Emmanuel Pathian hi, eite tawh hong omkhawm Pathian hi ci na son hi ve maw. Tua sia sungah bang son hong ci hiam cih leh, eite tawh omkhawm ci sia, a omkhopna sia, bangbang dan a, tu tawh na hong omkhawm piang ziam, bang hun pan kipan hong omkhawm ziam, bang hun pan hong omkhawm Pathian ziam ci sia en tu hi. Thuciam Lui pai kik tawh. Sia sungah Eden huan sungah Pathian sia, a sun a zan in a, Adam le Eva tawh omkhawm tawntung hi ci ve. Ama sia, pusua tum, a tawntung in a omkhawm, amate tawh om teh hi ci ve. Innkuan khat maw, innkuan khat om teh hi ci ve. Tua sia Eden sungah bangtan vei na om zo ziam heng aw le maw. Kum bangzah na hai ziam heng. Ei tepte sia, Adam Eden huan pan pukhe, a paikhiat pan kipan bek mah khe piang hi ve. Tua sia ma bangtan ngei hiam kite maw. Bangtan na Pathian tawh mah sia na omkhawm dimdiam uh hiam heng aw maw. Tua teng hun sung tawntung sia Pathian hong omkhop pui dan maw. Tua sia sungah thinghimna om ngawl, patauna om ngawl, bangmah natna om ngawl, thihna om ngawl, na theampo om ngawl na. Nopna le kidimna, bangmah leitung dan a hi ngawlna mun cih Pathian a omkhop ngai. Tua sia thu nihna paito leng bang kimu thei diam cih leh, thu nihna Pathian a omkhop pui dan sia koi sung kimu thei diam cih leh, Adam le Eve hong paikhiat tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Noah tungtawn Pathian ompuina sia kimu thei ve. Pathian a paupui, Pathian a paupuina sia, nisim a paupuina sia, za va za le ve. Hih bang hong paupui bangmah za lo. Kipaupui thei. Noah tawh kipaupui thei ve. Tua sia ciangah kua le pai sia, Enoch tawh hong kipaupui thei tawntung. Prophet te tawh hong kipaupui thei. Ciangin a nai kia kua tawh kipaupui? Abraham tawh kipaupui. Tua ciangin a nai zaw lai khat kua ciang Moses tawh kipaupui. Moses hun sungah en toto hi. Moses hun Pathian a bangmah dan ompui hiam cih sia mu thei. Bangmah dan ompui hiam cih leh Egypt panin ah Canaan pai sungah kum 40 sung tawntung Pathian a ompui. Sun in ah mei tawh, zan in ah meikhawm tawh paipui in ah ompui tawntung ve. Ompui tawntung. Pathian a ompui. A ompui lai ta sia an niah tu bangmah kisam ngawl. Manna mu pia tawntung, a niah tu sa an pia tawntung. A piang zong pawl kha ngawl. Bangmah mah nisa zong hi ngawl. Cin ngim hi ngawl. Tui a duh le tui zong na theampo kicing. Pathian tawh omkhop puina sia tua bang hi ci. Pathian hong ompuina sia tu zia khong khong ci leng sia, zia ngamte na tua sia sanit khat sia a nei ngei ngei. Kuamah ngilkial tu dei ngawl maw. Kuamah ngilkial tu hong koi ngei ngawl. Te omna tu mawl koi ngei ngawl. Pathian zia peuhmah zia ngam sia. Amate dan maw. Hiang Pathian ompui, ompui ngawl ziam ci sia. I son te boi maw, Pathian ompuina i dan sia hih bang dan hi ci kimu thei ve. Israel minamte sia kum 40 tawntung tua bang pai in ah Pathian ompuina kimu thei. Pathian ompuina sia et kik tak ciang Emmanuel hina maw, Emmanuel hina sia sia. Pathian ompuina om ahihna leh leitung thudan tawh piang thei ngawl. Pathian hong ompuina na khat pawh hi leh leitung thudan tawh sia kizop kihel thei ngawl. Leitung a i ngaihsut dan tawh kihel thei ngawl. Tua sia ciang Pathian i dan sia Emmanuel Pathian ahihna sia sia tua sia mun ah kimu thei. Tua ciang na Thuciam Thak et ciang na kua nuntakna kimu thei hiam cih leh Topa Jesu le nungzuite kithawl sung tawntung, kum 3 le lam tawntung. Sia sia tua bang kithawl Pathian a ompui tang hi. Nungzui teng sia Topa Jesu tawh kithawl tan hi ciang a Pathian ompuina sia a ki a ua a khansa hi. Pathian ompuina sia sia nisim naisim a mate na tua sia sia nisim a phultha khat. Tua sia ciang na Topa Jesu sia hong ci, hong thawkik zawh ciang na Tha Siangtho na tuni dong ciang ompui. Tha Siangtho ompuina i nei hi na le sia sia thin ngimna om ve. Emmanuel Pathian hi na sia tua bang hi ve. Topa Jesu na leitawp dong kum theampo bo dong note tawh na kong om khawm tu hi ci. Tua sia sia hong om khawm puina sia bangmah a ki-feel hiam cih leh, bangmah a eimah na kikhansa hiam cih leh thin ngimna theampo pan a suakta hi ve. Tua ciang i leitungah ei stress ahi zong, ei thin ngimna hong piangsak te theampo pan hong dai. Tha Siangtho ompui dan maw. Hiang Tha Siangtho ompui ngawl le ompui hun sia sia eimah hong kitel hi ve. No na tel tha tam a. Ei bang tel thei peuhmah. Tha Siangtho na ompui hun ahi leh thin ngim mahmah tawh no thin ngim ngawl. Ci bang. Hi na Tha Siangtho ompuina ci sia sia. Tu hi na bang pawlpi i ci sia sia Tha Siangtho pawlpi hun a ci bang mah Tha Siangtho na tuni dong ciang Emmanuel Pathian na hong ompui. Tua sia man a bang ci hiam cih leh eite tawh hong om khawm Pathian ci ve. Topa Jesu sia eite tawh hong om khawm tawntung tu Pathian hi ci. Tua sia sia hong suah hi ci ve. Mihing bang na suah hi ci. Mihing bang a kimu thei tu suah hi ci ve. Mihing bang a i mu thei tu na hong suah hi na tua sia ciangin a i ngaihsutna theampo sia ama tawh om tu hi ci ve. Bang hangin a Israel mite na Pathian um lingleng thei na ama Pathian ci dan bang zui thei hiam cih leh Pathian paupui tan. Mihing bang na paupui tan ahi mai na upkhialna ngei ngawl. Hiang tuni na eite bang hangin a thu um mite khat vei i upna hoih thei hiam cih leh Tha Siangtho ompuina sia sia. eimah experience ngawl, i sungah tua kammal hong khang ngawl ahih manin ah tua thu ki experience ngawl. Ei a experience a te in ah Kha Thiangtho i ompuina ziazia nisim in ah kikansa thei. Na kisap un ah sam, Pathian na ko nop hong ko thei. Na paupui nop hong paupui, khatvei a mai zong na hong paupui hun om thei. Tua bang dan in ah a pia i om tawntung hi in ah, nidang Eden huan bang in ah i nuntakna sia a om tu ziazia Emmanuel ahi in ah, Pathian sia eite tawh hong khawm Pathian ahihna ziazia kimu thei hi. Tusia sungah bang son zom nuam lai ka hiam cih leh, in ta cih bangmah in ah Ahaz kumpi hun lai in ah ka sim nop sia bang hiam cih leh Isaiah a lian 7 a no 1 pan a 10 kong sim tu hi. Tusia sungah bang kimu thei hiam cih leh Isaiah a lian 7 a no 1 pan a 10 sungah bang hu in ah Pathian in ah tua Emmanuel Pathian suah tu ci in ah son hiam cih sia en tu hi. A lian 1 pan a 10 sung kong sim tu hi. Jotham i tapa le Uzziah i tupa ahi Ahaz kumpipa in Judah ngam uh a uh lai-in ngal piang hi. Syria kumpipa Rezin le Israel kumpipa Remaliah i tapa Pekah in Jerusalem khua sim a, ahi hang la zo ngawl hi. Syria ngalkapte Israel ngam sung theng zo hi cih thu Judah kumpi kung a theih ciang, amah le ama mite theampo lauthawng mahmah in hui sungah thingkungte a ngawh bangin ngawh va dil uh hi. Topa in Isaiah tungah kumpipa Ahaz tawh kimutu in, na tapa Shear Jashub paipui in, ama sia puankhuite nasepna phual paina lampi, tuicing tungnung kung pan tui lahna luam mongah mutu nu hi. Ama tungah kidawmin ama a khinkhianin, kidawmin a om khinkhianin lauhia in ci-in son in. Kumpipa Rezin le ama i Syria mite le Pekah kumpipa i thin-uhnate sia meikuang va liat thingkhua ni panin meikhu sia sangin lauhuai ngawlzaw hi. Syria le Israel le a kumpipa tawh 1011 nei hi. Amate in Judah ngam simin amate sangah Judah mite a pan natu-in, Judah mite a pan natu-in tawngin Tabeel i tapa kumpi tu-in koih sawm hi. Ahi hang Topa ahi keima in hih thu piang ngei ngawl tu hi ci-in ka thangsah hi. Bang hang hiam? Syria sia ama khuapi Damascus sangin thahat zaw ngawl a, Damascus sia kumpipa Rezin sangin thahat zaw ngawl ahi hang hi. Israel ngam ahih leh ngam khat a suahzawh nawn ngawl natu-in kum 65 sungin kitamtham dipdiak tu hi. Israel sia khuapi Samaria sangin thahat zaw ngawl a, Samaria sia Pekah kumpi sangin thahat zaw ngawl hi. Na upna a kho bua hileh na kip zo bua tu hi, ci hi. A no 10na, Topa in Ahaz tungah thudang khat puah hi. Tua a puah tak ciang bang pan piang hiam cih leh, Topa Jesu i hong suah tu hong son hi. Tua sia tak ciang maw, bang hong piang cih leh, patau hia un, bang hang hiam cih leh, hih zah in ah ngal hang na na patau uh a, hih bangin ah noma hong kisuhsiat tu, na minam kisuhsiat tu hi zongin ah, na Jerusalem kisuhsiat tu patau na om hia un, lametna om hi, ci-in ah a paupuina hi. Tua sia tungtawn in ah hong suah tu Emmanuel Pathian, no tawh hong tawntung Pathian hong suah tu hi, ci-in ah a sonna hi hi, ci sia tu in ah, thahna pawh tawm. Sia sungah bang son om hiam cih leh, tu in ah a thuno kikup tu in ah bang son hiam cih leh, Emmanuel Pathian hong suahna a hang sia bang hiam cih leh, Emmanuel Pathian hong suahna a hang sia bang hiam cih leh, Pathian mahmah mihingte kungah Pathian ahihna a lahnopna hang hong suah hi cih leh, nambat khat. Tua ciang a nihna bang kimu thei hiam cih leh, amah mah Pathian ahihna panin ah mihingte kung hong kilah hi cih leh. Ciang a thumna bang kimu thei hiam cih leh, Satan hong zawpui tu hi cih leh. Eimah zo zo ngawl hi mah in ah, Satan i ukna, leitung cih leh sa i ukna le ngilote i ukna theampo sia ei le ei do zo ngawl, zo zo mawl hi mah in ah, tua teng theampo zawhna tu hi ci ve. Tua teng theampo i zawhna tu in ah, thihna ngal zawhna tu in ah, ama in ah, ei mah bang hong piang hi ci ve. Mihing bang hong suak. Tua sia tungtawn bek mah ei a tu hong dosak thei tu hi ci ve. Amate tha le tha nidang in ah, vantungmi Satan i a pawngpate maw, tuate a kivawh lai in ah, amate Michael tawh kisim kei ve vantung ah. Hi ang ei mihingte ni a pui peuhmah maw. Mihingte ni a pui peuhmah maw ve. Tu bang, duaite i hong vantungmite hong kihau le ei kihau pui mah maw te. Tu laitak in ah, bang i kim i pam ah duai hong tha tu ci zong hi. Hi ang vantungmite hong simsak tawntung le ve ei tu. Hong simsak tawntung. Ahi ang ei kihem mahmah le maw. Ei kihem mah. Thu um mite hong, tu hong simsak tawntung le ve maw. Hong simsak, hong dal tawntung. Hong dal tawntung le ve. Ahi ang ei mihingte teh. Ahi ang na, ya, Immanuel Pathian hong suakna i a bulpi sia sia ci ve. Amate a ki a buabuai te sia ei tilpui hi mahmah hi ciang a. Eima i en nga da hi dawimangpa sia i simsak tawntung hi ang ei tel maw hi ciang a. Eima bangbang taktak ma hong suak in ah hong simsak ciang ei tel piang. Tua mukhiatna tel thei piang. Ama sia hong tankhia pia, hong tankhia dahpipa a hi uh lam sia sia tel piang. Nidang a kipan Israel minamte sia Pathian na hun khia tawntung, hahsatna hun khia tawntung ka le. Tel zo ngawl hi maw. Mihing bang mu thei ngawl hi ciang a. Tel zo ngawl tua mah in ah, Immanuel Pathian sia sia hih bang suak in ah, ei a tu in ah hong simsak hi ci ve. Hong simsak, hong khunkhia hi a tu in ah, hong simsak hi ci ve. Topa Jesu, Jesu Khrih daw i ci sia maw, Jesu Khrih daw, Khrih daw ci Messiah ci sia sia, hong khunpa, hong khunpa ei a tu in ah hong simsakpa cihna hi. Ngal hong simsakpa cihna hi hi. Tua hi na hi sia mun a bang ci hiam cih leh, tua Satan hong simsakpa sia ama hi ci ve. Tua hi mah in ah eima hong khunkhiapa, hong tanpa, ngumpa, Topa Jesu hi ci-in ah i up theihna sia tasia hang hi ci sia kimu thei hi. Ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, hih leitung panin ah, leitung i suksiatna tu theampo pan hong dalsak Pathian hi ci zong kimu thei hi. Tua hi a, Israel mite sia sia nidang in ah, tua hun laitak bang piang hiam cih leh, Syria te zong in ah a kim a pam ngam liante na sim tawntung hi mah in ah, amate ngam, amate minam a hunkhiat tu in ah hong suak hi ka leh, Topa Jesu sia sia a minamte in sang ngawl hi ci ci ci. Minamte in sang ngawl hi mah in ah, tua minamte, Israel minamte tu in ah a dintang, a dinpui tu, a suaktahpui tu in ah, hanciampui Pathian, hanciampui ama kutai hong suaksuak, mihing amate tawh kibang a suaksuak phial ka leh, tua Israel minamte in ah na na sang ngawl hi. Na na sang ngawl ciang bang hong ngah thei hiam cih leh, ei a tu in ah leitung mi theampo tu in ah hong khunpa hong suak thei. Tua sia hi bel leh Israel mite in ah na sang va diam pai thong hi leh, Israel mite in ah, aw, i khunpa, i kumpipa tawh hong suak hi ci-in ah na sang va diam pai thei thong hi leh, ei ding theampo sia ama hunkhiatna sung kei ngawl tu hi. Tua sia in ah hehsuahna i ci sia, thuthiamna i ci sia, tasia pan hong pai. Ngah tu kilawm hong om napi sia, i ngahna sia sia, Topa Jesu sia a na na sang ngawl uh hi zaw bilbel. Israel mite in ah a kumpi tu Messiah na sang ngawl, Christ tu na sang ngawl. Jesu sia Christ le Messiah tu na amate minam a tu na sang ngawl ahih manin ah ei hampha hi. Amen. I hamphatna hi sia sia. Bang Christmas bang lawp vat nawn maw hiam cih leh, Israel mite in na sang ngawl ahih manin ei ngah thei ahih manin ah, tua manin ah lawp vat nawn a kum sim a maw hi. Tasia hi bel leh ei muan tu thu mah. Tasia hi bel leh Israel mite a tu bek mah man nei. Messiah sia mah Israel mite a tu bek man nei. Ahi zongin ah Israel mite na sang ngawl ahih manin ah, tuni in ah eite hamphat lawh hi ing ci sia, tuni in ah Christmas Topa Jesu hong suakna a man nei zaw lai. Kei tu man nei zaw lai. Na sia tasia hang ahi hi ci sia kimu thei. Ciangin ah a kha bel bang sam hiam cih leh, ama ukna, ama ukna sia sia a tawntung om thei ci leh. In ta suan sa bang mah in ah Messiah a khiatna lim sia. Bang hiam cih leh, hunkhiapa, sathau kinilpa, ukna neipa ahi bangmah in ah, ama tu, ama sia ukna, ukna theampo neipa, Lord, nidang in ah, i zaksa bangmah in ah, Lordship i ci sia. Kumpi ngam khat i ukna nuai om ci sia, ka ukpa hi, ka Topa hi, ci na sia. A mai-ah khup in ah Topa hong ci tu ahi hi. Tuni in ah, i nuntakna khatvei bangbang hi hiam cih leh, Pathian sia sia eimah sawltak i nei nuam lai thei, khatvei maw. Pathian hong tasia pia tan, tan, vawtsak tan, bang hihsak tan kici nuam hi. Ei sia bang hi tu hiam cih leh, Lord ni a, To ni a i koih thei ngei, Topa Jesu sia maw. To ni a koih tu, Topa hong bang nong sawl na om hiam ci tu hiam. Topa hong bang nong zah thei tu koi sung om hiam ci i ki-ap tu zong hi ngei. Sia khatvei sia sia, i nuntakna sia tua bang dan in ah, i zahkhial thang sia thupi peuhmah. Topa Jesu sia To ni a i koih tu. Bang hang hiam cih leh, khup theampo khup ding in ah ci leh. Philippians sungah, Philippi Lai Siangtho sungah, a lian 2 no, 1 pan 10, 11 dong sun, so, en to leng bang kimu thei hiam cih leh. Khup theampo khup ding tu i ci thong leh. Khup theampo khup ding tu. Sawl kul mahmah khup ding tu bang ngei tu i ci thong leh. Topa Jesu mai-ah. Khup theampo khup ding in ah, lei theampo na ci ve. Lei theampo na Topa hi ci tu hi ci thong leh. Tasia sia ukna nei nai ve. Pathian ahihna, na theampo tungah thuneipa ahihna. Tasia sia Topa Jesu gu na hong suak, mihing bang suakpa, tua bang mun ah i koih tu ahihna sia. Israel mite na sang maw, ahihna man kawm ah ei na To kici tha thei hi maw. Hi na tua hi man in ah tuni i nuntakna Pathian i hong puina, na nuntakna sungah Pathian hong puina tuni in ah na khansa thei maw. Khat. Ciang To mun ah na koih thei hiam? Nangma, keima in ah To mun ah i koih thei, ama thuneina nang tung na omsak thei hiam? Na innkuan na tua To neina na innkuan sung na omsak thei hiam? I pawlpi na Pathian i thuneina i pawlpi sung omsak thei hiam? I ngam in ah Pathian thuneina omsak hiam? Ama thu i neihsak hiam? I nasepna, mun theampo nisim i vahsuah vahtohna, Pathian i hong ompuina, ama i thuneina i neihsak tawntung hiam? Cih sia tuni in ah, a lamdang in ah, a thah in ah maw, phawk kei tu i sak tawng hi. Emmanuel Pathian ahi Messiah in ah, i nuntakna teh ah, innkuan sung teh ah, nisim i nuntakna teh ah, i pawlpi sungah, i ngam sungah, tua bang in ah Messiah i hisak tu thupi. Hong hun khepa takpi hi, ka Topa takpi hi. Ama bek mah thuneipa hi. Kumpi theampote tung kumpipa hi. To theampote tung Topa hi ci in ah, tuni in ah i bia i pai in ah Pathian tu in ah hong suak kammal sia sia i sungah khangsak tua vangliatna sia sia nisim in ah i kilaksak tu sia, thupi bel hi ci sia tuni in ah, Topa Jesu suahna tawh kisai in ah, i zan hanthotna i sak tawng hi. A kuamate Messiah Topa hi a ci thei kim tu in ah, Topa biakpa Pathian mai in ah thupha hong pia kim ta hen. Amen.